Oh, lelok dah. Oh. Sorry, Dais. Sorry, Dais. Sorry. Sorry, Dais. Ado patah karampang ni, nak. Aduh. Sorry, Dais. Tak sengaja dah, Dais. Tu ah, cewek tu ah, kabur itu ah. Eh, dia kama, aduh. Sakik, Dais. Sorry, Dais. Cewek sia tu dah? Aduh. Kenal tak tu dah? Iyo. Kenal barang tu. Barusan baru nyampe. Kenal kawan den dari ketek tu. Masa samo masuak banda den inyo dulu. Baranang banda yang manangkok ikan. Nah. Dah, aden makan hati den inyo dah. Kenal lah den sebenarnyo. Aden iyo lo. Tadi. Ah. Oi, tunggu lah, pai dah. Tunggu lah, iyo lo. Ih, cewek. Eh. Baru tiba mana? Kenalan lah sudah. Si Is kah? Iyo, si Is. Dia cok je masuk bandar, eh? Pak. Kenalan ado, Pak? Kapan tanya itu, Bang? Iko yang Mansur bana. Sudah. Kenalan ado, Pak? Indak, Pak. Ati awak dah, Pak. Ada, ada, ada. Oi, kami tu sudah. Tinggal baliak liak sian tu lah lalu. Ada pulang lu, Dek. Dadah. Dah lah, kacau dah. Ada baru kakek nalon baru ninyo. Hari lai rancak. Alah, karajo suri. Solat lah siang. Tapi nan heran den mangga hari ko. Keceknyo dulu den bali, tampangnyo dulu mangga golek ko obang. Om. Pak. Ha. Awak namo awak Bang Om Pak gitu. Jaleh namo den sidi. Ha, ko lah 1,5 tahun ko nan sagadang kapalo, nan sagadang kuku buah. Kanciang. Payah manggaleh. Eh, anak papi. Eh, banyak lagi tahu, berarti ka pulang. Tapi kan surprise, nak ni. Surprise, surprise apa? Apa surprise? Surprise. Oh, nan cando-cando urang kayo tu. Kau tahu papi tadi, ya, kaget. Kau ka pulang tadi tu, papi japuik jo Eli, Wak. Eli, Wak, lai. Ada Eli, Pi? Lai. Tu di balakang rumah. Yang licak tahu yang dayuang tu, ah. Licak tu, Pi. Becak, namo masuaklah dulu, masuaklah dulu. Serius, Pi, becak. Masuaklah, masuaklah, masuaklah. Ah, mode iko lah keadaan papi, Ji. Duduaklah, Ji. Ondeh, jam bara dari bandara, Ji, ndak bagi tahu papi doh. Jam 2 tadi, Pi. Jam 2 kan langsuang se kamari, telepon lah papi tadi. Tapi kan rencana buek surprise. Oh, iyo, iyo, buek surprise. Lah lamo nah rasonyo ndak di kampuang ko, Pi. Aneh-aneh surang ndak, Pi? Baa anehnyo? Tadi di situ dek Pi nak, ado urang sampai tajatuah tabaliak ge ondanya dek Pi. Gara-gara apo tu? Tah, gara-gara mancaliak Uji. Ondeh, terpesona nyo caliak anak papi, ya. Alun tahu nyo lah tu, iyo, anak papi walau nak ka manis pulo. Ah, tu sia lai basobok di papi, di Ado dulu tu, Pi, waktu ketek-ketek dulu tu, Pi, ah. Oh, iyo, iyo, ko lo. Acoknyo masuak banda ge dulu, Papi. Iyo, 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 iyo. Si Is paja karambia tu, ah, paja mangalasau di kampuang lah, Papi angkeknyo dulu jadi ketua pemuda. Mamaliang, inyo lo sato mamaliangnyo, ndak maaman kampuang doh. Ah, tu Papi tuka leh. Paja-paja tu memang ndak salasai doh. Mungkin nan tajatuah-jatuah tu ndak salah dak. Nyo baduo nyo rambuiknyo surang tagak-tagak. Nan jatuah tu. Iyo, surang tagak-tagak rambuik. Si Kender tu, yang di balakang tu si Julai tu namonyo. Ah, nyo cok baduo-duo tadi tu. Ah, tu nan preman kampuang tu. Iyo, digaduah-gaduahnyo tadi, Pi. Ah, hati-hati je nyo, Ji. Paja tu pangangguran nyo nak muah tu doh. Masuak tu doh di papi tu doh. Lah itu doh, Ji. Kok ka istirahat, Ji, kok ka mandi, mandilah. Ah, papi ado paralu sabanta ko, ko ado yang caliak di kantua lurah sabanta ko, ado masalah bantuan PPKM ko, ah. Ah, iyolah, Papi urus dulu. Yo. Lah, Ji, ka istirahat lo, Pi, yo. Ah, di. Yo, nak, yo, santa, di. Yo, Pi, jan lamo-lamo nak pulang, Pi. Ndak, ndak. Dah, capek dah, dah jalan, tunggu lah lu. Tunggu, ndak dah. Tunggu lah lu. Ada penasaran cewek tadi, ah. Kan mau. Kan mau dah. Ini katuju iyo dah. Iyo lo, kecek kawan tadi normal den ko kawan. Ah, macam-macam den, mande den sudah babini gua. Pai situ lo. Kan amak den nyuruah den babini. Tanang lalu. Kan namo dah. Fezi. Pas. Minta nomor HP dah. Ado nomor HP, ado di den. Hanyo ado di den. Kini lah dah. Kini lagi ah. Kini lah dah. Ndak taragak dah macam bapo sandiang lai. Eh, caronyo. Iya, baa caro dah. Duduak dah sekolah. Duduak dah sekolah. Caronyo baa caro. Minta tolong lo lah. Bana dah, budak. Bialah den tolongan. Tolongan lah, eh. Ini kan si sia gua. Ado iyo. Macam-macam, Mang. Ado kah? Sia yang amuah senyo beko, den ndak tahu doh lah. Ah, den ado rambuik gagah, Mang. Kamari pai nyo. Biar den caliakan nyo. Den tanyo ka inyo. Eh, beko den apuan lah. Tapi caronyo yo. Caronyo baa ko? Itu dibali makanannyo, gai. Yo, makanannyo yo dibali lah. Makanan bali. Ndak mungkin lo dipadian tu dah. Dibalian gai bungonyo, gai. Iyo. Bungo rampai ado dah, bungo rampai rumah den. Dah. Tunggu, eh. Tunggu lalu dah. Rancak bana ikannyo. Ah, iko si karambia ko. Onde, onde, eh. Makan ikan. Iko yo. Makanlah ikan. Weh, Bernat. Eh, alah, kawan caliak lah. Sagadang-gadang ciek iduang kawan, ba ka tambah pangana tu. Indak ado kawan yang lain lai doh. Si Julai, weh, ya, karajo lai, marilah. Ado karajo, ciek. Ko ikan makan, gua, gua deh. Ada. Agiah kanak tu, agiah kanak tu. Pacik tu, Pak RT tu paralu si Bernat sabanta. Pacik. Lah, lah, pacik. Woi, kecil dulu. Ah, biasa jo lah. Ko ikan tu satabek, ado den agiah ikan satabek tu. Pak Pai ni. Ko api yang tingga ko, api yang tingga ko. Ketua Pai ni. Lah. Assalamualaikum. Ah. Woi, Bernat. Iyo, Pak RT. Anak den tadi lah tibo sajo, nyo mandadak dari rantau. Dari Jakarta. Ah, iyo. Jadi yang tugas ang beko, yo. Bilang. Tugas ang beko lah. Waang cari calian anak den, anak den anak gadih baru. Caliak sajo. Iyo, kalau digaduah urang, tolonglah bantu nyo. Ado nan ragu den si Is, si Julai, si Itu nan kecek an preman tu yang batigo tu. Pokoknyo tu, ah, iyo tu, pokoknyo tugas ang tu lah. Ah, tugas ang tu. Jan lupo ang beko, aden asa bamasalah beko anak den waang yang den sasali. Kalau digaduahnyo. Ah. Ayo leh. Ah, ang tadi lagi kenalan ang jo anak den. Eh, cak beteh. Awak ang sangan sinan jan ang masuak dulu. Ah, alun bisa ang masuak lai. Panjang prosedur ang kalau ka masuak ka rumah den ko. Di, di. Pak RT yo manyuruah diri anak, ni gaya-gaya dulu. Muhak, muhak, rambut tu. Pari picik kali amu anak Pak RT yo. Ni, lawan ketiak ami lah, pacar, lawan kita pun tinggal lah. Angok pun, angok pun pati. Baa caro, lai kena mati anak Pak RT baru angok. Jadi, ayo disuruh siko tadi, siko lah tunggu lu. Di. Ah, ko anak den. Ah, mari, Lang. Iyo, Pak RT. Ah, ko anak den. Kiri rang tu. Ngah, lo, bang, masuak kecek anak den. Oh, dia masuk tungau. Oh, mantiak lah, Pak. Mato dah tungau. Ah, nampak dek anak den? Ah, tugas ang. Ah. Ang samo pengawal inyo, kamang-kamang harus ang cariannyo, tapi ndak ang iriang mangak deh. Aia ludah lo ko untuak sumbayang dang ko. Kalau kalua aia ludah. Pacah nak Pak RT. Kalau ndak apak le ganteng dang. Yo, tu. Alah, alah, jan ang cari-cari, alah, alah, tahu ang. Tu, pasang itu sajo nyo. Ado nan tagak batigo balakang nyo. Indak tagak bantuak itu. Pokoknyo ang kama nyo pai, anak den harus ang carian. Oh, turuik tadi. Ha, dari jauah. Kama nyo pai, turuik? Jan ang dampiang den nyo dari jauah beko. Kama nyo pai, turuik? Ha, iyo. Kama nyo pai, turuik? Iyo. Buliah? Buliah. Pokoknyo itu nyo tugas ang manjagonyo. Iyo, jaleh dang. Ha. Jadi, ko nyo pangawal papi ko. Nyo walaupun gadang badannyo, ado pandianyo saketek. Ha. Iyo, Bi. Iyo. Badan tu gadang. Iyo, badan gadang. Ha. Manga masuak ko? Satungau. Lah, lah, pai lah, lah. Lah, jaleh dah. Nah, kalau apo ko, nyo pai ko den telepon. Lah, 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 lah. Ah, gua. Ah, pai, pai lah, lah. Assalamualaikum. Salam. Nah, masuak lagi. Eh, kawan, paniang ni, kawan. Alah, kaden lah. Dua deh gua. Aden rumah den kaden jua, amak den lo tampek lalok nak do. Den lah kaden jua, ka sapatagak usang sado. Nah, mari tu kawan jalan siak lo. Takok tu piti masuak nampak jalan. Nah, ayolah, jalan siak lo. Caliak den. Paling sapaniang ni, ah. Manden sudah babini tu, bini tu. Apa dia, dia nak di Jawa. Agak lambok sikit lah. Aneh tu tadi. Itulah den jamu tu ko. Andeh, lai sayang lah. Ni ka papinyo ni takana nyo lele untuak papi. Lah, tu. Ha. Yalah, sinan, ayo bali paneh. Aduh, kama lai tadi. Ah. Ayo, pakai aro, ambiak dulu lah. Siap lu. Manang den. Manang lah. Aden nang dapek. Aden baa caronyo ko? Beko cari jalannyo lah. Eh, alah, ya alah. Dapek bandar, cik. Nak muaro Der. Ang harus ang bagi jo den tu, Der. Ah, nak itu doh. Kalau mau ko den kompak den jo ang, ang den tolongan taruih. Bagi sabalah ah. Yalah, den sabalah. Ko tajua sabalah ka ban den. Ah, jadi baa caronyo ko? 20 ribu. 20 ribu? Yo. Ang 20 ribu, den 20 ribu. Yo, berarti jadinyo? 40 ribu. Emang sadang tu anak peti 20 ribu tu? Anggap sadang tu. Inyo bali makanan cimila-cimila tu lah, dek, ya. Ciki 1000. Ale-ale 1000. Minumnyo aia putiah ka pipek tu lah. Ale-ale mewah nah tu. Hop, hop. Dah benar. Dah, ko tarompa ko cucuk di kaki dah ko. Iko jempol se mik ko, kawan. Eh. Sudah lihat. Oi, kambiang. Manga laki-laki sakaki den? Di ma ambiak tarompa ko? Oi. Oi. Ambiak baa ko, kai, wak magiah ko. Dari Eropa mak ko. Luar nagari punyo ko. Ado ndak korang picayo kalian duo? Ah. Caliak mereknyo, tapak tarompa. Ah. Caliak lu, ko den baco lu. Baco lai. S asa pipi kambiang. Alah, ilah, ketua pemuda ndak pandai mambaco. Mambaco baa, dia kalau ndak kan baco. Baco dia. S asa pipi kambiang. Kambiang, betul tu. Ndak bisa ni, gua boleh, bro. Ma bisa urang corona gini, ma bisa ni. PPKM kini ko. Nah, itu doh. Cuci dalam 30 hari, nambah kalian. Alah, 30 cuci, kan? 15 surang. Lai, muah. Ndak, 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 nanti, ndak. Pai lai. Eh, muah. Bialah, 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 bialah. Bagi duo ka nanti ni. Labiah 5000 lah. Eh, 5000 ko untuak bali rokok Samsu, duo, tigo batang, duo batang tu. Iyo, iyo. Sia masih tigo? Awak. Wah. Lah, dia memang cari tarompa ko. Sebut dulu lah. Rugi dia bali tarompa ni. Ya, ya, ya. Ado pai ni. Lah. Ado ni tapuak tu. Rugi dia bali tarompa ni. Ah, nak bali tu dah kawan duo sakalo kawan. Modal lah dapek ko. Modal lah dapek ko. Ah, tu lu. Bara etong, kawan? Tu lu. Ah, dek aden yang maambiak tarompa tadi. Ah. Ko dek kawan ciek. Aduh, aduh. Maju 2 hari lai. Ko kejam nang ka den ko nak. Bisa maambiak deh. Ah. Yang ada tampa? Aden. Alah tu 10.000. Ah, beko kawan. Aden bisa ka kafe ko 10.000, 10.000 lo bali aqua ko. Tambah gulu lukis, cek. Kawan ah, dapek ko nyo, aden nang dia nak PRT ko. Ang tegang aden. Aden kanai lambuik tadi. Ang mambiak. Kalau soal cinta dia nak mandang kawan doh. Biarlah, tega-tega surang ya, den. Yang penting den lah bisa ka kafe. Ah. Itu kawan. Sekarang ang lari pai lai. Woi, manga awak jalan ko bantuak tajak cik anjiang ko kaya? Tarompa tu. Takuik dia. Iko tarompa dia nak buka. Mana tarompa? Baru den bali. Oh. Ndak, baru den bali. Kasian urang bali ko, tarompa ko den jamua siko den, Wak. Den jamua mari ko, Wak. Baru den bali tarompa tu. Baru den bali kasian bali. Julai sekedar. Eh, paja tu lah jadi urang madiang, Wak. Ang imbau paja tu, ang cari paja tu. Tarompa den, ndak tahu den tu, ang cari paja tu. Ndak mau tahu den. Ang pai ang cari nyo. Ado yang cari paja duo tu. Bakagek ang stek, tarompa den lagi anak den lamak den tarompa, kalambiang tu. Ah, ado lah. Iyo. Ndeh. Manga kau nangih-nangih? Di mano kau takana tu? Oh, kami injua tarompa deh. Kau bantuak jo ang nan bintang. Oh, iyolah, piti den. Oh, ang licik. Kalau bisa den, dapek bali urang untuak inyo lah. Inyo tadi den mota jo nyo. Ah. Inyo taragak ai, mi ayam. Mi ayam. Mi ayam 10.000 dah. Iyo. 10.000 lai ko? Bungo tapi tadi. Oh, bungo yo. Yalah kah. Iko ah dapek ko jo. Mi ayam dak dapek. Bali kuaci, bali aqua ke. Tapi kami Lalu, mau dapek mah. Tunggu lah dulu. Amuah nyo ndak diagiah nomor HP nyo, beko kota dengan tak nomor HP raso ndak amuah nyo agiah. Oh. Eh, lah. Jadi tunggu tu lah. Tunggu lah. Jadi, kawan. Aduh, alah ilah, kawan. Aden bi bacewek makan pangsit beko, kawan. Kawan, kau undang baduo ko. Eh, Om. Aduh, kan lah nagiah tarompa tu, ado lah. Tarompa, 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 dia nagiah tarompa tu. Tarompa, tarompa Pak RT. Ang jua ka den? Oh, Pak RT. Ah, ini mau Pak RT sabanta. Ado caliak di kaki ayam dang, cepat. Tarompa tu ambiak Pak RT. Ah, jua Pak RT ang lah. Ki, Om. Ki, Om. Oi, berdua, Pak RT lah. Wah, ya. Aduh, indak, Pak RT. Maliang tu karajo. Belum, belum. Aduh. Aduh. Kok katiak bau nak tu? Pak RT, anak Pak RT di rumah, Pak RT. Anak dia yang kan urang maliang. Ai, ai. Ai, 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 ai. Pitih den maliang. Aden bialah kan, aden bialah kan rambah ke tu ari asal ini. Baliak pitih den. Hah? Pitih alai. Pitih ma lai. Itu 30 ribu tadi mah? Lah, den lagi kada es, mah ado urang. Es mah kada lagi ya? Baliak es. Tadi minta nomor PRT. Iyo, minta nomor PRT lo. Ah, bawa, bawa, bawa. Pesan dan jadi. Bawa, bawa, bawa. Bawa, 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 bawa. Lurah, lurah, lurah. Lah, lurah kama ni ko? Bawa, bawa, lurah. Sakik ado ni, sakik ado.